Nyob zoo, hmo no los noj ib co dab tsi, xoob tam na, tam tees na cov no. Ub, qi dhau kuv yam tsis txog. Nyob zoo, noj qwj nyoos na, qwj hauv tshaj. Muaj diav, cov diav hauv koj, cov diav kuv tom qab. Ntev luaj. Zoo na, los peb noj qaub kiag. Ntuj, cov tseem muaj txiaj koj noj thiab ntuj. Los na, kuv mas kuv nqa kuv xwb os. Mas siab dawb dawb li. Koj muaj qhov no koj. Qab tshaj na. Qab tshaj plaws li. Li foom xim mws no. Li foom xim mws na. Foom xim mws saj rau. Noj hais ha. Mus mab qus ib ntus ntev no tsis lab noj qaub. Mab qus a? Mab qus, mab qus twg? Tau siab. Leej twg nyiam noj nyiam haus tuaj ntawm no noj tau na, li foom nyiam noj sab plaws li na. Koj noj hmo, koj tsis noj kuv. Koj tsis tau los. Koj tsis noj. Koj, koj puas tau noj? Kuv tsis tau noj. Tsis noj hmo. Koj noj tau no nrov yom. Laj. Ua cas koj ntseeg mas koj noj tau ua tes luaj. Ntuj no yog tag li os. Yam li thiab nkawd nyiam dua. Ua cas koj yuav noj tau tseem cov taws tag npaum li. Niam laus, koj txhob xav tias kuv noj tseem cov taws, koj mas haj yam noj tseem cov taws xwb. Me kwv, cas koj yuav noj tau qaub tseem cov taws tag npaum. Khuaj qab. Tsis txaus li os. Cov yuav los kuv dua. Muaj nyiaj los? Ua lawm nws xuas diam hais kuv kev cai kuv tsis xav noj, rau qhov nws xuas diam hais kuv xuas tias tso. Muaj lub nyiaj no. Nrog kuv niag tam qwj. Kuv nyiaj tias qwj na, tej no kawm txog dab tias qwj los. Xws li nkawd pab ntev pab ntsa, nkawd pab plaub ntsa. No los, dag no nej pab ko, cas twg tus kam nqis mus ntej? Koj mus ntej. Koj, rov qab. Neb ho pab tsis kuv noj cas? Muab kuv noj. Foom tuav qaub qab rau sawv noj ib tag hmo na. Leej twg xav noj qaub qab ces tuaj nyob qhov no noj tau. Koj puas kam kuv muab cov kua qwj no ris rau hauv koj tais qaub? Yog qhov ntau. Tuaj nyob qhov no noj fij fij yom, tsuas yog tias yuav tuaj xwb. Yuav tuaj xwb. Noj tag ntxuav tais diav. Noj tag tseem ntxuav tais diav. Thiab yuav tsum tseem. Tsis tas ntawd los yuav tsum yuav dab tsi ne pem xib tuaj hauv thiab. Ua, qab heev. Wow. Noj tag. Maiv puas tau los na? Maiv tsis tau los. Maiv mus Suav puab maiv los. Pub kawg, Dalas lawm tsis pub los. No xav tuaj muaj ib ua tuaj tag. Nqa kav pov los tuaj dim nws tau. Kuv yeej noj tag nrho. Kuv tsis kam tuag. Tsis tshua ho phiaj ntau yam no. Noj tag nrho yom. Leej twg qhia tias koj noj qwj li koj na? Twb tsis hau noj cas. Qab mus yom. Nyuaj nyuaj no. Tab sis lawv nej qhia nej paub lawm nej ntej tau tus tsis noj. Wb leej twg noj cov qhav dua na, nej saib li Foom noj qwj nyoos na, cov no tsis tau hau li na. Yuav tom tab laj los ces cia noj xwb na. Tes thiab tes nyuaj na. Li no na, tsis tau hau li os. Li Foom mas nyiam noj nyiam noj cov no na. Nej yuav li no ib los tuaj ces, tuaj txog ces nws ua rau nej noj li os. Nej thov dab tsi los tau siab dawb. Tab sis mas txhob tua ntu nws plaub hau liab tsawv los. Tua ntu no mas muaj ntsis cai haib tsawv tsawv na. Ntau neeg mus. Yog laib ne. Cov li no xwb, lwm hmo tso mam li ua ib co. Yuav noj tsi ne lwm hmo na? Yog noj plas mws. Lwm hmo mus ua cov cawj qab noj plas mws na. Yuav li ob laus plas mws los tag nrho li xwb no. Ok, bye bye, li ntawd lwm hmo tso na, sib ntsib dua. Lwm hmo mam li noj, wb mam noj plas mws rau nej saib. Yog leej twg xav noj khoom dab tsi ces yuav tuaj peb mam teej rau nej noj na. Bye bye, bye bye.